буряад хэлэеэ мартан байна гээд үргэжэ ябая. Бидэ вот Ирина Бадуровичын гэртээ багадаараа, өөрыншөөр хэлэхэдэ, үхибүүдээрээ, литературнаар хэлэхэдэ, үхибүүдээрээ даа. Ходо буряадаар хэлсэхэ. Мангадаар хэлэхэдэ, ну, Ирина үшөө гээд мангадаар хэлэдэг байха, би тэрэ бухаанса буряадаар багадаараа үхибүүдээрээ хэлэдэг. Намда мангадаар хэлэдэг хэлэхэш, би ойлгоногүйб, иигээд хэлэнэ. Намда буряадаар хэлэгты. Тиигээд ехэ хүбүүмнай мүнөө 23-тай болохонь, март соо, ну, шэнэ жэлдэ даа. Тиигээд институт дүүргээд, ну, магистратура һуража байна. Хуу буряадаар хэлэдэг. 22-той. Һургуулида тиигээд вот буряадаар, мангадаар хэлэдэг байһан. Мүнөө манаараа хуу буряадаар, Улаан-Үдэдэ һурадаг. Ехэ басагамнай мүнөө тиигээд юрфакта руу, Иркутскда. Первый курс. Мангадаараа, буряадаар хэлэдэг. Мүнөө телефоноор ганса буряадаар. Уже бага үхибүүд манда болоходоо, ондоо газарта ошоходоо, хото юумэндэ ороходоо, городто ороходоо, уже ойлгоно һэн. Ондоо яһанай хүдэр байхада, наашаа өөрын хэлэеэ мэдэхэ хэрэгтэй.